Tangte nangli pini pherangke amei kedo aphuthak le than pachini tha. Kardom, la anke le pherangke akorte tho. Neli pini pherangke amei kedo pu abang le. Ya, pherangke ke pachethan nangkokpo. Seta la kedamtang komat tong ketong ne koson ne neli ke laso abang chinine. Seta la non het jong MLA bang pho Karbi Anglong pen kehai. Lapen NC pen inut bang throk MLA long-et ta HAD minister anta chepalong thekthe pu Tuliram Ronghang a-group atum aphan, MLA atum aphan. Lasi laso abang ke kajoklu pu abang ke chokche, neli pu abang ke. Kajoklu, MLA atum kajoklu ajat chepalong the, chepalong the, anke ne la HAD minister anta chepalong the. HAD minister kopilo latum chini ke. HAD minister ke la HAD minister longlo pulote pine ingene dopi ma ave. HAD minister NC pen Karbi Anglong Hamren achot. HAD minister ke. HAD minister ke lahelo hala anke ne CEM Doctor Tuliram Ronghang. Lake cabinet rank. Hala ta kalang lake cabinet rank lo. Seta CEM amatsi cabinet rank lo pulote lake anke ne MLA ke bang minister le deng, bosonme HAD le long, bosonme akam jata lo la CEM si ajat ta klem. Latum chini nang, lasi lason latum aphan joklu pu abang ke neli kachedonde. Anpen joklu pu kopi alam lo. Joklu le, Tuliram Ronghang ke chini pamim la, misi me lo abang ke. Athe lake pini CEM chot ta cabinet rank pensi kam klemlo. Latum ke pini Hemprek aputhak ta tardak pensi 126 jon athengno Hemprek alam jai pamelo. Jai pamelo, lapen te la anke ne 244A alam ta than pamelo. MOU punoi, MOS 1 punoi, MOS 2 punoi, angton noi than la mati. Ante jok ta hili abang ave laphan, Hemprek aputhak, mane kaningje la first session lo kaningje ingene Hemprek alam aputhak kapadha dum ave jok ta. Cabinet meeting lo kacheparai ta je Hemprek aphan badha avelo pu ansi cheparai lo. Pulote kopilo la, pilo thekthe tong tingkom laphan. Leadership ke Hemprek a-leadership ke lale arjap je ta avelo. Athe laso aphrang MLA bang kep atum ke ningkan kep MLA cho-elo jat ta dikje theng ave. Seta la alang kehai pen kedun pen ke first session alongsi Hemprek alam ningje tang. Tadang alam ba la cho kali la. Hemprek ke aphi lo, plain a-Karbi atum aphan ta ako ingkane Karbi Welfare ingkane Autonomous Council ta palong pila. Lake election ta kachedan avelo, kachehili avelo, kachebhong avelo. Chedan nangnelo, movement nangnelo, anta bang palong pila. Te pini plain a-Karbi atum ta aning samjin pen hadak kam tu klem longpo, bang CM ta bang lo committee seng lo. Lubom amat ta lulelo. La kipu bang si kajok lulo, kipu bang than kami. Non ke Hemprek alam ke extra parliamentary along chedan nangnelo. Matma Songbidhan arlo pen kachedan thek lo Hemprek ke success. Lasi komat Karbi si la Hemprek ba ingkane Hemprek ingkane alam kaningje along extra parliamentary along ke therak nangpo non ke. Extra parliamentary ajakong masi dorkar avelo, hala ingkane parliamentary atum si sok ingkane chesong nangpo. Halatum si chedan nangpo. Halatum la extra parliamentary kesoi ta la joklu jokre pu amonit atum abang ke lake nok kaningje thai avelo. Athe latum ke nang kaningjepo. Songbidhan ahem arlo ta lut longle. Songbidhan along ta lidunde. Seta la Songbidhan arlo kaningje pen kasul thekthek lo Hemprek ke kelong. Non ke. Lapen ke la Hemprek alam aputhak lo ke La ingene opposition tong hangjo seta ne pen ma ta opposition lo ta ne pini pi apotsi lahai ningje nang. Athe Hemprek alam aputhak kechini pamelo. Lasi lahai ke ningje tap tap ra ta aleve mane van joklu jokre puchi puta bang ne. Hemprek alam abang ke than pame jan me son asonte prap chaji ba son asonte mesen ba son asonte lom jaki pu alam ma than nang. Lahai joklu jokre malo la. Lasi chere ingene chibuji si me lahai. Joklu jokre lahai chipuji alam kavelo. Hemprek kelong nangpo. Ya Tuliram Ronghang ke bang chekroi jon ta ave alongsi Hemprek alam ke bodun derlo, than pamelo, eho 26 jon ta hilidun abang avelo, cabinet along ta hili abang avelo, lasi lahai alam aputhak buji si me. Isi alam lahelo. Karbi Welfare Autonomous Council ta bang palong pen si pen. Lasi non abang ke lahelo. Itum ke Hemprek alam ke bahre atum hangjo ke ale avelo. Songbidhan ahem arlo. Dak Assembly along ningje pulote MLA atum lo, Parliament along ningje pulote MP lo. Lasi latum an vet, latum an cholang prong an vet lo non ke. Lasi ne bisas dolo, ne ta ne kekroi kri Hemprek, kekroi kri ne alam ningjeje pusi ne ta nangkat lo. Ningkat ke pu Hemprek alam ningjeje. Ta non ke ningjelo ne ke fully support lo, je mesen lo. Lahai keklem abang ke. Akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen long long le ka pila man ta alam ke place lo mati. Place dun hai lo, mane courage dolo, MP ta place lo. Kelong kelong le ka Doctor Rongpi ke lake ne aphrang ta pulo. Aphong tin a session ma si ningje dun ta kelong ma longle. Lasi lahai aputhak matha pame ning joklu jokre alam ningje nangne. Ako plang plang te nangli dojon mana punin ma. Lahai ingene ningje ta. Aron alam le than, jukti alam le than, atovar than no. Lani. Lapen te, la ingene kedamtang, la ingene Jitu Goswami ne pine alam aputhak ta hangjojo do. Lasi lahai ta, lake abhere chedan ale nangningje te nangtum complain te puke chokchelo, ta bang ain arlo, songbidhan arlo kopima bang lahai hima sorkar, sorkar si ingene chingki apot itum bahre hangjo bang ta. Ajukti ba pulo be ulo, ne hedo pupe, seta la ingene bang pupu government do chingvai apot, itum chingvai solution nangme, ba itum pudun hangjo bang solution nangme, seta government atum bang ingene chingvai lo pulote solution vangji pusi neli matha. Lasi puke punako seta pu seta ingene inghongdun bom nai, complain, ba lahai ingene lamthe mokha ke chedan bom nai, seta government pupo government do tike lahai apot ingene homodan vangve pusi neli matha. Lasi lake lalo lapen te non jitu niki ingene la state government along ilitum amonit to dol honggothon pen anuttin ta la Hemprek alam abang pressure pinai la ingene jongsi pipen chokche, ini ke chokche ke theklonglo la extra parliamentary ke seta itum ta pidun bom, pidun bom nangpo. Pen hala hengda assembly arlo ta bang throk ke chedan bang dolo po, halatum ta chedan bom nangpo, onte ke ako Tuliram Ronghang ne tito si Hemprek ke chuni pusi ne bisas lo. Athe ke lalo mo mo setame alangli le ningjeje pulote ningje bang masa ave. Alangli baire ke jok ta ningjeje. Thek ta thekthe. Non ke Sudro Rongphar ta Hemprek kehang monit. Tuliram ta aphrang Hemprek kehang monit. Lapen te hala ingene komat ho monit ke Habe doctor ta thekser. Doctor amonit lo, study lo te choi. Lasi ajat puno ingtangkring MLA atum ke dolo apot chokpo pusi neli matha. Lasi la-anchot lo.